nɔm. Yɔny. Yɔny, ye mony daŋ? Eh? Ye mony nyiëër? Okay. Ku na yïn, ye yïn ŋa? Eh? Can, ye mony daŋ? Okay. Ku na yïn, yïn ŋa? Eh? Anyuɔn, ye mony daŋ? Mony aŋääc. Ya? Ye mony aŋääc? Eh? Okay. Ku na yïn? Yïn ŋa? Ke ŋa kën? Awuɔl. Ye mony daŋ? Mony nyiëër. Okay, we, so we ɣal. Cï we ruɔ̈n? Okay, yak lɔ thukul yic? Okay. Acie liu, acie raan looi ya. Awe lɔ thukul yic? Okay, that's good. Awe pol yeŋö luɔi kä? Ee kënë ajer ë kɔc ɣook de. Ŋadï kën? Kënë la. Duɔ̈kkë ŋadï? Duɔ̈kkë cam, duɔ̈kkë bil. Ca piŋ? Yeŋö yak kɔɔr ba jiët yen? Tïŋ man ë tïŋ tïŋ. Akɔn na ca ke yïn lɔny dhöl lɔr ku piny cin. Kënë acï piɛth ë kɔc ɣook. Hä? Lɔ piɛny ku wacin. Ca piŋ? Yeŋö kaar kë ba jiët yen? Nɔŋ kë kaar kë ba looi, eh? Eh? Duɔ̈kkë bil. Ca piŋ apiɛth? Ë kɔc ɣook acï piɛth. Na ca ya thök tënë we lɔ ku wak wecin, eh? That's good, eh? Ee yen, eh? Ee yen apuɔth, bye.